Veteranu no atuál Xefe Inspesaun Jerál F-FDTL, Brigadeiru Jenerál Cornélio Ximenes Maunana, lansa livru ho títulu Umildade Revolusionáriu. Serimónia lansamentu livru Rezisténsia ne'e realiza iha salaun Kuartél Jenerál F-FDTL Fatuhada, Dili, loron 30 fulan Agostu tinan ne'e. Lansamentu livru Rezisténsia ne'e ofisializa husi Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek. Eskritór ka hakerek-na'in livru ne'e, Amito Kono Serre Araújo haktuir. Konteúdu husi livru ne'e fó atensaun ba eis-funu-na'in gerrilleiru Cornélio Ximenes Maunana nia istória tomak durante partisipa iha Frente Armada ba Libertasaun Nasionál. Ida-ne'e maka konteúdu tomak ida-ne'e maka mais inspirativu di'ak liu iha livru laran. I husi ida-ne'e maka bele konta saida maka lori oan sira ninia partisipasaun iha funu libertasaun. Tanba mensiona mós kona-ba lori nia partisipasaun la'ós iha Frente Armada de'it, maibé Frente Armada, Frente Diplomátika, no mós Frente Klandestina. Diplomátika mós iha, se ita bele dehan katak númeru sira-ne'e bele to'o territóriu nasionál ne'e só lori ema para envolve iha Frente Diplomátika, ka polítika, kona-ba jeografika. Komandante Cornélio Ximenes Maunana haktuir, livru ho títulu Maunana Humilde e Revolucionário ne'e atu dezafia líder funu-na'in sira seluk konta sira-nia istória rasik. Ha'u sente katak ha'u la'ós orgullu, ha'u la'ós kontente, maibé ha'u sente katak ida-ne'e fó para ha'u-nia maluk sira-ne'e hotu tenke komesa ha'u-nia atu hakerek. Labele hein, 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 hanesan ohin ne'e saida. Imi joven sira mós komesa saida. Polítika ne'e la'o ba oin, ita hanesan polítiku sira hatún malu, saida, ida-ne'e mak halo liu, ida-ne'e ba mak la halo, ida-ne'e hotu, entaun ami tenke komesa hakerek para depois imi mós joven sira bele hatene istória i hatene mós respeita ita-nia na'in sira. Ida-ne'e maka hanesan motiva ha'u hodi be hakerek ida-ne'e i hakarak ne'e halo lalais ninia lansamentu para depois bele mós korresponde situasaun sira-ne'e. Iha serimónia lansamentu ne'e hetan partisipasaun husi Tenente Jenerál Reformadu Lere Anan Timur, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Merício Juvenal dos Reis Acara, reprezentante Sentru Nasionál Chega, Padre Juvito do Rego, família no mós konvidadu importante seluk. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.